Hello, dam maw Zomi? Tuni Tedim Times pan khatvei hong muak kik ing, kei ka min Tha Cin hi. Tu-in ah Delhi panin ah, tulaitak Australia panin ah hong pai Sia Sangpi tawh interview na khat nei nuam hang. In ah, a masa pen in ah Sia, nang le nang hong kimeihset mate, hong ki-introduce inla, tua na ki-introduce na dingah koi khua mate, bang khualui, na khualui ci mai ni mate, bang khua pan pai ahi zongin ah, tua khit ciangin nang i pilsinna maw, education lam ahi zong, tua khit ciangin ah Malaysia koici dan a tung, kum bangzah na phak a tung cihte pawl ahi zong maw. Tua khit ciangin ah Malaysia pan ah Australia na tun dan cih khawng ahi zongin ah, mipite tungah theihhuai na sak leh tulaitak na nasep cih teng, tua teng nang le nang nong kimeihset thei dia? Aw, kha leh, a masa na maw, hih banga interview neihpih Tedim Times maw, te tungah lungdam mahmah ei. In kei ka min ahih leh CS Sangpi maw. In ah ka khua pen Mualbem hi in ah, khua ah pen tan 5 ciang kah maw, tua panin ah Yangon ah 6, 7, 8 tua teng kah in ah, tua takte haksatna tuamtuam le gambel a Mali va pai maw. Tua Mali ah zong kum 10 kim khawng mah om maw. In tua takte Australia Melbourne ah om in ah, tun Australia Melbourne mah ah teng lai maw. Cih dan hi. In ah tun Australia nang bang teng sem, bang sep, na sep dante nong gen thei lai dia Sia? Aw, Australia ah pen ka nasep pen sang kum 2 sung kah maw. In ah kum 2 sung kah, tua khit takte nasep pen company ah sem in ah, kum 3 val deuh khawng hi inteh tua sem. Tua khit takte pawlpi ah zong maw, ka pawlpi uh ka tun zawh sawt lo, pawlpi ten zong minister dingin ah hong lut in ci in ah, tua ah pawlpi ah zong worship pastor le mission pastor ah tavuan len maw, tua sem in ah, in gospel ka pai loh takte ken tulaitak bang sem kiam cih leh hih motor hawl maw, Uber cihte pawl maw, Grab dante, tua lam sem in ah, tua lo tengah gospel pai zel cih dan. Pasian nasep usapi zaw in ah, part time ah tua a dangte sem zaw maw. Aw. Aw, lungdam ei le Sia. Tua pan khat kong dot nop lai a bang om hiam cih leh, Kawlgam pan mate nang kum bangzah na phak a Mali pai cih khat nong gen, kum bangzah kim mate, a ti ciai kei zong maw. Tan 8 pawl a Mali pai maw. Aw, ok, ok. Lungdam ei le. Nihna, dotna nihna dingin ah, hih ken kong theihna, camera, video zaih khawng siam maw. Tua ka ciang editing lam khawng ahi zong siam mahmah. Tua bek tham lo a nidang Mali pan zong video khawng na zaihte hoih thei mah maw, quality nei mahmah. Tua pen hih video zaih pen nang koi dan, video zaih koi dan a suak na uk ngiat maw cih dan nong gen thei dia? Aw, video zaih ka pianna maw. Hih pen ken uk masa cih sanga Pasian in ah hih lampi ah hong kha ci nuam zaw ing maw. In bang dan a video zaih piang dihdih kiam cih leh sau sim pian in ci in ah, Mali ah na sem kawikawi maw, Mali ka tun a na sem kawikawi in ah, a tawpna lam takte gam sung lam tung e. Gam sung lam ah na sem in ah, nasep zong cian zaw, sum zong bel tam zaw. Tua teng tawh ka nute, ka sanggamte sam maw. Sam in ah amau hong tun takte na ka sep semsem kul ding, ka vak kul ding ahih ciang a ci in ah, na deihta sep ding hanciam semsem a ka om laitak a, Pasian in ah ama mai zong ding hong sam e, Amos a lian 5 neu 6, Pasian zong un, tua hi leh na nungta veve ding uh hi ci. Amen. Tua hong sam in ah kei zong lah innkuanpih teng lah Mali hong tung khin ta. Na sem, gam sungah sem kei leng kivak zo lo ding ahih ciang haksa sa mahmah maw. In tua le a tuamtuam tawh zong Pasian in hong sam hi cin. Tua a aw tawh hong sap khit takteh i meima dahan khawng nei e. Tua tawh hong sam leuleu in ah, tua pen kei zong mang zo pak lo ahi zong ah, mi khawng accident in ah hong sisi e. Sing khawng in ah delh lum cih khawng ahi zong, motor accident in ah mi khawng sisi takteh hih peuhmah Pasian in zong hong sapsap khat mang kei leng lauhuai ci in ah, kei zong bangbang ahi zong ci in ah, Pasian mai ka zon theih nading a an sai khat maw. An sai Sani nipi a opna khat ah sem in ah, a hang a tua lai mun ah Sani nipi bel kikhawm thei in ah, khasum tawm mai ve. Gam sung ka sep lai pen 1500, 2000 ci bang kingah thei. Ahi zong a tua an sai ka sep tak ciang a ka khasum pen 900 bek ahi ve. A hang a Pasian mai zong thei, nitak sim om zel pai thei, Sani nipi biakinn ah hun kipia thei in ah, nuamsa mahmah zong, lemsa ahi zong a, sum bel tawm zaw, himah leh Pasian in ah hong sap khat ahi cia tavuan hong la in ah hong lemlemsak ci ni maw. In tua leh sem toto in ah Sen Kum Thak hong tun tak ciang a, Sen Kum Thak hong tun tak ciang a, Zomi bup kholse om e Malaysia ah. Tua pen ZCF Khanan kei kikhopna pawlpite i inntek sepna ahi tak ciang a, tua a kihel nuam, Zomi bup kholse a kihel nuam. Ka pute kiang khuan ka nget leh amau in ah hih Sen Kum Thak pen ko a ding a huan ngei a tam penpen hun hi, kuamah awp thei lo ding. No a semsate cih thadah midang zong part time a sem ding a kila nuam hi ci e. Tua hi mawk ahi tak ciang na awp vua leh nasep a khawl hi pah ci lianlian. Kei zong lah Pasian mai ka zon khit tak ciang nuamsa semsem zong nuam semsem. Tua Sen Kum Thak kholse a kihel leng lah nasep khawl kha ding, bang cih peuhmah ding ci lungkham mahmah. A tawpna kei zong bangbang i zong in ah khawl limlim lel ning, Pasian mai zong ding, tua khit takte nasep zong kik lel ning ei ci in ah, tua Sen Kum Thak sung kholse a kihel ding a khawl. Ka khawl len leh pawlpi upate khat in ah phung se ci in ah, Sangpi aw, hih Zomi bup kholse pen ei pawlpi in ah inntek i sepna ahi takte i theih zah i kipiak kul ding hi, tua ahi takte nang video zaih zong man zaih zong, ahi thei bangin ah tavuan hong la in hong ci. Ei kingah lua ei, kei zong kholse a kihel sawm mah ing ei ci. Tua leh pawlpi camera hong ap in ah ken tua kholse sungah video khawng man khawng va zaih in ah. Tua leh kholse pen tua lai ni li bang hi in ah video zaihzaih, mipi mai ah video zaihzaih, man khawng va zaihzaih kei cia, a kholse man tak cia min ka mopa uh video hong zaihsak un. Ka khuapa uh video hong zaihsak in. Ka birthday uh video hong zaihsak in. Ka misi uh video hong zaihsak in. Ka mopa uh video hong zaihsak in. Cia kipan, ZM te bangin ah Zomi Nam Ni ah video hong zaih in, Khuado ah video hong zaih in ci. Hong kisam toto, hong kisam toto in ah, ka picnic paina video hong zaih in ci a kipan hong kisam toto in. Tua teng tawh na sep lut kik man nawn lo in video zaih piang. Tua dan hi video zaih ka suahna maw. Video zaih pen sinna lian nei lo suak ve maw. Aw, tua dan a Pasian hehpihna tawh kizang to, Topa na tua lamah hong zang toto ci ni maw, amah hong piak khat ahi zah khat a kizang toto na tua teng leh, Sia Kim Pu zut tua lai in ah amah zut center ah, full leh zut center ah makai khat hi in ah, full ah, Pasian nasem khat a kihel in ah, zut center ah makai hi in ah, tun US ah full ah, zut pastor khat hi in ah. Tua Sia Kim Pu in ah, aman zong ka video zaihte khawng, bang a hong theih takte hong deihsak lua e. Hong deihsak lua in a len kuankuan tak ciang a, Sangpi aw, na video zaihte thupi thei mahmah zong manpha ahi takte i tawm khat a kisam maw, a thupi deuh teng hong hilh beh nuam ing, hong ci e. In, tua teng tawh, ei, lungdam lua ci, aman bang Photoshop zong kisam ni teh, tua zong hong hilh ning ci in ah, hong deihsakna tawh hong hilh e. Tua ama kiangah kal bangzah hiam, va sin in maw. Tua ma bel ken, kei theih zah bel online khawng pan zong in ah, tua tawh bel video edit bel a cian phian a bel hih theih khin maw, ahi zong a. Tua ka siapa Sia Kim Pu in ah hong deihsakna tawh hong hilh ning ci a, hong gen takte hih la khawng ahi zong maw, a tuamtuam tampi tak, khantoh beh ci ni. Lungdam ei sia, hih tawh kisai in ah ken ka phawk khat ah, Joel Osteen mate, tu laitak a US a minthang Lakewood Church a pastor pa. Amah zong nidang a media pan kipan a pa i, a pa pen pastor hi in ah, a pa i sepna pan a, amah pen media ding a kipiakhia. Kim lai a pa dam loh ciang a amah, pastor lam ngin tun awng mian cih tak awng mian e. Tua in hih media tungtawn a Pasian in mailam ah nang pen thupha hong pia ding hi cih khat ka lungsim ah hong suak pong vat ei. Tua khat hin tua tawh kizawi tawn in ah kong dot suak nop bang hiam cih leh hih, tun ah, media lam ci mai ni mate. Hih social media lam pan Facebook, YouTube te ahi zong mate, Instagram cih dan tua hih social media te pan in ah, nang sum ngahna na nei hiam mate, na ngah leh zong bang kum pawl a kipan in ah bangzah bangzah kim ngah na hiam cih leh, nunung a bang hiam cih leh hih, ei mi hih online pan a sum zongte a ding a maw, a zong nuamte a ding bang teng kisam hiam cih tua nang phawk tan khat nong gen thei dia. Aw, tua, Pasian hehpihna tawh ngah mah ngin maw. In tua kong gen mai na den a na gen siapa i thu na gen takte ka phawk kik khat om mah hi ve. Nung a, ZCYCM a hun zang dinga Aussie pana Mali va pai kik e. Tua ka pai a ZCA hun ka zat takte bang phawk lian kiam cileh, nidang ZCA tena tua video zaih ka kipat cil lai khawnga, crusade khawng neih takte Sia Mungpite mopawi khawng ahi zonga video zaih dinga hong sam ngei uh e. ZCA ken video khawng va zaihzaih ka hih tak cianga tua lian le ka phawk pen ka gen zong ka gen khak lai pen bang om hiam cihleh, nidang inah hih ZCA biakinn ah camera nungah maw, video zaih in ka om a, ahi zong inah Topan tun camera mai ah hong buak hi cih khat gen kha mang inah siapa i thu na gen le maw tua. Ken zong ZCA biakinn ah ka gen khak thu khat hong phawk kik inah tua hong behlap ing inah in bangbang ahi zong inah Pasian gam le ama dikna i zon nak le Pasian i mailam tavuan hong lah ahihna maw, kei bang hileh tua Pasian mai zonga crusade ah kihel ding ahi zong kikhop theih nadinga, an saya sema Pasian mai ka zonna tungtawna Mali ka om sung bang pen nasep company ah lut nawn lo maw. Tua video zaih teng mah tawh Pasian inah i Aussie ka len dong maw tua tawh hong nungtasak in. Nunga bang Mali ka pai kik takteh lawmte pawlkhat man zaih khawnga na sem nawn lo cih ka theih takteh hampha sa lua. Tua le Topan bang hong phawksak kik hiam cihleh, nang zong video zaih a kum tampi, kum 7 val bang kim bang na sem lo na om ve le ci hong phawksak kik. Aw, tua hampha ka sak lawm teng pen, aw, kei nung hong zui kik zaw hi ve maw ci a Topan hong phawksak kik e. Nang lam sial dan suak ve maw. Amau mai a Topan kei hong koih kik e, hi lam ka cihte a pilna siamna lai hi kei zaw in maw. Tua khat phawk kik kei cia ka gen hi na. In, dina na gen, YouTube, social media tawh sum ngahna tawh kisai maw. Pasian hehpihna tawh ngah mah ing inah. Kei a bang pen tua ka video zaih lai banga maw, mi inah ka mopawi uh hehpihna tawh YouTube ah na tensak in, ka la uh hehpihna tawh YouTube ah na tensak in hong kici a, tua lai sum ngah ding cih khawng kithei nai lo e. Tua i tensak pen thumanna tawh kihihsak in, ei zong internet wifi om kinei, kuaman kinei nai lo tua khawng Mali ah zong. Internet sai ah sum bei le zena va tensak zel e, thumanna ah i customer te khat i theihza i panpihna cinah. Tua ka tensak zel pen kei a bang subscribe khawng na na khangto gawp ta e. Sum kingah thei cih i theih ma a. Na na khangto gawp ta i cianga, watch hour bang pen 4000 bang a kisam ci leng maw, sum ngah seuhseuh nadinga. Tua pen sum, YouTube pan sum kingah thei ta cih ka theih takteh kei a pen a cingsa na hi ta. Mi ngah kul nawn lo suak ve maw. Hong hehpihna tawh hih video hong upload sak in, hih i video hong tensak in a cite a thu mang tak ka hihsak pen kei a dinga YouTube pan sum kingah thei cih ka theih takteh ngah kul nawn lo a cingsa hong hi inah, tua tawh sum ngah mah maw. Ahi zonga i kei bang bel tua zahpi a laihsa man nai lo maw. A hang inah Kawlgam khawngah om in ahi leng bel cihtak e. Teng khat, tu 100 bang ngah leng zong Kawlgam sum bangzah hi ding? Tulaitak sum ci hileh Kawlgam teng 4 kim bang hi ding maw. Zong val thei lai inah Kawlgam khawngah omte a dinga tua 100 pen kizang thei mahmah. Ei dollar omna a om i cia tua 100 pen cih tham lo suak. Cih tham lo lo inah. Uk khat sema i ngah i cianga lah thupi bel sa inah a khawng bel kem lua maw zong nei lua. Kei video bawlte zong bel upload zel sam in a hang tua zahpi a laihsa lo lo maw. Im cih dan hi inah. Pasian hehpihna tawh gam thumna dia tua 100 pen sawtpi ngak kul lo a, mawtaw va hawl in vanleng kuan khat vei va pai phei leng zong a kingah ziau thei thu khat hi ahi cianga cinah, tua sanga lampi hoih zaw Pasian inah sum muh nading hong koihsak ahi cia a laihsa lo lo bek hi in ahi zonga i uk khat sema sum i ngahna hi in kei bang bel thupi sa mahmah maw. In, koi mun teng pan ngah cih tawh kisai inah YouTube pan ngah maw, Pasian hehpihna tawh Facebook pan zong ngah, tua takteh DistroKid maw, hih Apple Music, iTunes i cihcihte maw. Tua panin ah zong Pasian hehpihna tawh late tua va ten in ah ngah cih maw. Tua thum hi phot in teh a dik ah ka ngahna maw. Aw, Apple kei bang tun Apple na gen ciang Apple bang tua dan Apple iTunes bang zang ngei lo kai ciang a tua koi ci dan a ngah ci dan nong gen beh thei dia. Ngah lua. In la maw. Topan la ong piakte pawl, ken tua iTunes ah va zuak suak ve. Zo la bel hi zaw in ah. Zolai hanga va zuak in Min Studio khawngah a tom ciuciu, a tom tikciak khawngah a zat bek zong pen ei kiangah sum hong lutlut ta maw. Tua takteh i gam thumna lam bang pen hi Apple Music kilim zat zaw ai cia maw. Amau tua pana la ngai zaw ai cia a ngaihna tungtawna sum hong lut na kikholkhol ina, en thoh nuam i ngei cih takte kithoh suak ve. Tua dan la upload, la zuakna ci mai ni. Tua le tua Apple iTunes, Apple sunga te pen tua i Facebook a i reel a tom nono te, tuate tua kibang maw? Tuate a kizat leh mau sum na ngah, sum na ngah hi. Tua takte i en pen banga ka la tua Facebook a na tinsak kei un, YouTube a na tinsak kei un ci ci maw. Taktak a en tua khawnga na koih in ahi leng amau a tin hanga a sum pen ei kianga hong lut e. Claim, en a claim suak ve maw. En hi zong a kul lo tua a i koih khit nak le amau aw tua hi la pen hi i banga neih hi cina. A vek a, a lat khin tam ai kei le a kishare sak tam bel thei keng in maw. Ai zong a i online a ka video banga ka la hong tensak kei un cia mi tawh kitel khel leng a gengen kul lo a. En tua i koih takte min zong lah banga sum ngah nading usa a ten zong hi khin khol lo e, thang ngai tak cia ten hi na khat veivei. En i va tot suk takte lem lo e maw. In tua dana i late zong i it khak a i le zong tua Apple Music khawngah va koih khikhe zaw lel ding ina mipi tawh kisiat lo theihtheih ding bang kei bang deihsak maw. Tua na gen bel thupi sa peuhmah ing ei. A diakdiak tu laitak ei Zomi sungah i la siam minthang pawlkhat bang copyright tawh buai lua ci mai ni maw. Tua e. Tua sang a tampi ngah zong lah hi tuan lo na piu na mi khat mi nih a play tat khat uh nih khat le nih a khasiatsak pen banga hoih lo zaw e maw. Tua hin tua dana ka la hong khahsak kei un a cici sanga tua a man nana koih khikhe ziau le maw ama sung mah a lut kik veve. Aw, hoih mahmah i sia tua kei bang tua ka zak cilna hin idea hoih mahmah khat hi ei. Ina ei Zomipihte in zong tua i theih ding mate tua khat in cin tuna ban ina question thumna ding ina la phuah le la sak, la nang pen la zong phuak mate sa zong sa ti ti su hi mai ve maw. Ina dawng bangzah bang phuak khin a dawng bangzah bang sa khin cih leh ia comment khat ah, Facebook comment pan khat ina hong dong kia in tua la na phuah ding ciang a kile na sak la na phuah ding ciang hi zop pen ei. Bangzah ve ki-ap ci khat hong dong ci ci. A zong a lunglut uh ai khat ci. A dika kei kong not nop a pen la dawng bangzah phuak khin mate dawng bangzah sa khin lian na hiam ci. Tua hong gen thei diam? Ok. La pen Pasian hehpihna tawh dawng bangzah phuak cih kong gen ma ina ka khum ka hawmkhiat sa teng pen dawng 30 le dawng nih maw le khat maw. Pha khin studio a lut khin mixing khin a upload sa teng maw. Ina tua takte a kikhum khin maw, a kisa khin, a kikhum khin, a ki upload khia nai lo maw. I ka lawmpa Joseph Zomi khui sungah, ama khui sungah kei phuah bekbek dawng 10 val pai ve. Tua takte ken ka bawl ngiat PTL a maw, Sia Cisa Mongi studio ah. Tua ka bawl pen dawng 18 om. In tua hi le 28 tua lo a tattara ka khum lai maw. Sian nuamte khawng ahi zong tun pai na hi leng ciama pai thei a le ka khum ding uh zen ngaih sang tu maw. Tua te khawng ahi zong tua dan nengneng li le nga zong om lai maw. In tua hin ka upload khitsa 32, tua takte tu laitaka a kikhum khin a kisak khin pen tua zah kim mah kikhum khin kisak khin music kitum khin maw. 30 kim mah, 30 val mah om. Tua takte khum nai lo bel a sayan lam an lian keng e. In Depa Worship a keyboard tum Sia Khai Nu ina ka lawmnu zong la uk mahmah ina zani Siama Hau Lun i la ka khumsak tak cianga aman ama zong la uk khat hi ven cia hong gen takte aw tua dana uk a le a sak ding khat hong phuak ning in no music band ten na tum un la kong pai kong kile kik takte khumsak ni ei khong ci ina in Pasian hehpihna tawh la zong Topan tampi hong pia mai maw. Tua hi le tua studio sungah a lut khin limlim pen 60 val khin ta suak hong suak ve maw. Studio sungah music a kitum khin ngiat maw. Tua hi na in PTL ka bawlte bel Sia Chidi metsing ding hin kingak kha pian kha inteh, amah bel kum 4-4 kum 5-5 bang kingak thei dan in maw. Ahi zonga tua ka lawmpa Joseph Zomi khui sunga te bel a sawt, dawng khat dawng nih a zong kap lo sau zong om maw. In a sawt lo in a kingah kha inteh. Comment tung pan mate, Facebook zan ia na man i ten cianga khat in a la la phuah ma maw. La phuah ma bang bang ki-ap ci khat om kiang se lunglut huai sa. Hi tawh kisai pen i kei bang la phuah ma thunget ki-ap cih sang bang a maw, ka la phuah theih ma thu ngen zo ka hi ve. Topa la hong phuak theisak in ci ngei ing. Tua dan a thu ngen ngei zaw ing in a, la ka phuah ding takteh thu ngen cih sang a, kei bang la ka phuah ding takteh Topa a aw khat ahih kei leh a mal lungsim sung hong suaksak velval in, thu va ngen tadih man lo in a, tua pen laidal a va gelh maw, ahih kei leh phone sungah va record maw. Ka nasep lai, company ka nasep lai bang pen, tua dan la hong kiat takteh a kei dai leng guk pai pahpah in a, khum in a, minute 4 minute 5 khawng kai in a, ka pusuak tak ciang ka naseppih lawmte khat a kiang a, ei, la dawng khat ngah khin, ngah man ing ei, ahih kei leh dawng nih ngah man ing ei ci. Ka lai sai tua sunga la dai leng guk khawng a la ngah khawng hoih kei sam in ci ei ci in a. Tua leh a sawt lua, a sawt lua Topan thei cih la bang a, Topan i Zomi sungah tampi tak maw hong zatsakna a muh takteh amah bangin zong bang a tua lai-a kong ciamnuih khak bang ci kik zaw sawm e maw. Pasian nasepna hi zaw maw. Ina, tua hi ina kei bang la phuak ni ngei cia, min la hong ap in a, hong phuaksak ko cin a mal khawng hong ap in, tua khawngte bel thu ngen man ing maw. Ahi zonga Topan la hong pia nuam a, a aw hong pia valval, a mal hong pia ngeungau cih khawngte thu ngen tadih lo in a, hong piak dan a hihsuk pah. Hihsuk pah kei leng zong bei lel in maw. La phuak thak dingte zong i tha hong pia nuam ing. In tua dan a zan khawng ahi zong hong om leh khum pah ding, gelh pah ding, ciamteh pah ding, tua hong deihsak ngei. Aw, lungdam ei. Tua tawh kizui in a maw, khat, PTL ah Sia Chit kiang na khum ciang dawng khat bang zahzah hong lai a? Dawng khat pen maw, mun dang a dawng khat pen ama kiangah i nunglam ah hi cia tuat ngei veng, mun dang a dawng nih a ngah pen ama kiangah dawng khat ngah pan. Tua mun dang a ka cih zong pen takkeh quality a nei mahmah maw. A music tum zong a siam mahmahte kiang, a music zong a hoih mahmah, studio zong a hoih mahmahte kiang a, Kawlgam sung mahmah, dawng nih pen ama kiang dawng khat kingah pan. Tua dan a kikhai. Tam man, in tam lam. Teng 10, kei hih lai bel teng 10 val nai kei maw. Tun bel val khan um maw. Dawng khat a maw. Dawng khat a. Ka ngai sai. Tua hong thuatkhiat nang baih lo veve maw. Ai hang tun zong a pot hih PTL lo a dangte zong khang mang tan maw. Kei ka zat, kei khui a ding ngiat a ka zatte bang bel, dawng khat a teng 8 le lang cih dan maw. Tua dan pian mah bei veve. In tua hun lai, PTL a kei bawl hun lai tua, PTL lo a te na, dawng khat te teng 5 kim, dawng khat te teng 5 kim la maw. Tung maw. PTL a kei bawl lai a tua, dawng khat te teng 9 kim, teng 9 val, teng 9 kim tung e. Tua ciang a, a pua dawng nih pen PTL a dawng khat ngah pan. A hang tun a pua lam zong khang, PTL zong khang in teh, kei tu nai lian, dawng 10 le dawng 8 bang bawl khin kei cia, tu nai lian, bawl thak nei lian keng maw. Aw, sum khek khan tawh kizui a khang toto suak ve maw. Tua khat hi man teh, PTL zong khang in um maw. Aw, lungdam ei le sia, tuna a nambat li na ding in a maw. Nang tuna gospel a pai kawikawi mate, ina gam bangzah bang zin khin, koi mun teng a zin, zin sawm lai mate. Ina tua khit ciang na, hih na zinna tungtawn pan ahi zong mate, nang i experience tungtawn pan ina gambelte a ding US le Aussie a kilamdanna mate, koite paihuai zaw cihte pawl ahi zong ina, tua pan ina, gospel, tua dan gospel na paina laka nuam na sak penpen, Kha Siangtho na ompih penpen na cihna mun khat cih dan tua teng nong gawm to thia. Pasian min tawh gospel ka pai khitsa pen US pai khin maw, Mali pai khin, tua takteh India hong pai khin, Kawlgam pai khin, gam a gam ina gampi li hi phot in teh. In tua lo mailamah pai ding bel Topan lim a sak a leh, hih tua hih, ka kong zin tu tung in a zong maw, a leh mah leh Singapore lai zong, Thai ai zong maw, mun tuamtuam pai nuam ing. Tua teh hih zinna tungtawn a gam khat, gambelte a ding a koi pai huai zaw cih khat ahi na. Gambelte na koi teng pai leh lem zaw ding hiam cih khat maw. Nang muh zia suak ve maw. Koi teng gambelte a ding hoih zaw tu laitak suak ve maw. Ina hih tawh kisai in a kei bang ka ute hong tun ma maw. Khuahun hoih nawn lo ahih manin a UN ten hong sam masasa kiang na pai un. US hong sap leh US na pai un. Aussie hong sap leh Aussie na pai un ci a maw. Kei bang ka u a yinte bang zong hanthawn lele. Koi koi ei hoih nak leh hoih maw. Ahi zongin a khat leuleu bel, Pasian hehpihna tawh US zong pai, Aussie ah zong om in a, in huhna tawh kisai bel Aussie pen nuam mahmah maw, lem mahmah. In US lam ah hi leh pen i sep zawh nak ah hi leh sum kingah veve maw. In Aussie ah huhna zong tam taktakte in, ei nge cin huhna bek sangin a cia i sep nop ngiat leh zong sep ding om ci dan maw. A ni a i sep zawh zahzah a hoih. Tua takte huhna khawng kisap a leh bel Aussie na sia lo zaw maw. Aussie bang ahih leh a kum a cin khit nak ah ahih leh pension ngah thei dia, a kum a cin khit nak ah ahih leh citizenship zong pia pah in a, pension zong pia pah. Cih dan. US a bel a kisam pawlkhat om tuang maw, nasep kum 10 sem ngei maw, sem ngei lo cih khawng ahi zong om kha in cin a, tua bel a dong a ya, a dong a ya bel tel khin tuan keng in a maw. Ahi zong tua khat bel om in a, huhna tawh kisai bel Aussie nuam mahmah cih tua hong gen thei ing maw. Kei muhna hi. Tua Aussie pan a kisamte pawl, amau a samte lam pan bang teng khawng kisam, a kisam tam maw? A samte lam panin a thu maw, a zat lan uh. A kitelpih mahmah uh, tua khat kisam in teh. Bang hang hiam cih leh, zumaten zong bang ci kinai nei uh hiam, amah bang vai nei hiam cih dong thei e maw. In tua a tel ding kisam in cin tua takte a lai uh, a bawlsak uh kul ding maw, ua samna lai Mali lam pan a khak ahi zong, ma India lam pan a khak ahi zong a, Aussie lam pan zong a behlap ding uh, a bawl ding uh om maw. Tua a ding a hun a piak uh kul ding, tua takte a lai a tin zong hong kul ding maw. In hih Bible baih ziau kei ahi zong a, huh nuam peuh leng la, a haksa lo sam lo maw. Sa ve vai lo. Ni khat ni nih nasep awp in a hun pia in a hi leng zong la lem thei veve maw. In kei bang zong hong sam in hong ci khempeuh, a na kei cia ci ding maw zong la deihsak lo bel om ken, deihsak lo kei cia aw aw ci khin a taktak a bel tua lam a semte ni thei leh mi khat mi nih hih phot ding, tua lem takte a dangte hih pan ding khat le nih mah maw. A tampi a hih pen thih zauh ding za thih zauh lo lo hi khong ci e. In tua hi na a hi gam bang a a tam sap lote bangin hong sam le zong hoih zaw sem danin gen e. Sum lam a ten maw. Tua le tua kizom in a gentehna sam ding mel thei a nei lo a ut mahmah tua dante pawl a di lampi om thei dia. Ua lam a mel thei kician la nei khol lo maw, hang kisam le ut mahmah ci dante pawl maw. Aw, tua dante a ding a maw. Nidang bel maw, a pawl a pawl khawng in a i mi sam ngeingai thei uh e. In tun a hih lai tam kei bang tel khol keng. Tel nawn keng ngei maw. In tua le dena nung dot khat na question khat, Pasian nasepna koi mun nuam sa ci lai a. In Pasian nasepna na paina teng pan suak le maw. Ka paina te lak pan maw. Koi tengah lawhcing kisa, Kha Siangtho ompihna koi tengah ngah ci dan maw. Nidang sia khat ka zui lai. Tua siapa na bang ci ngei hiam cih leh, ka paina khempeuh lakah no pawlpi mah nuamsa pen ing. Ka paina khempeuh ah ka gen hi. Nuamsa pen den kei. Nuamsa pen den kei. In kei zong Pasian hehpihna tawh nuamsa ing maw. In Pasian nasep pen kei bang a kul leh i hih Kawlte lak khawngah gam mial a maw. Zong va kuan nuam ngiat maw, a pau i theih sunsun, i pau i zat theih sunsun maw, Kawl pau le Zo pau a deihtaka sem nuam inah. In tua lak mun nangawn zong a kizosa a Pasian a ding kipia ci ni kei bang. In lolo se bel kei pai thei lian nai lo le Kawlgam chin i zong hoih lo i cianga ka pawlpite na khasum hong piak teng ken lak lo ina innkuan li hawm sak maw Kawlgam ah Pasian nasem. Tua dan hin Pasian nasep pen kei bang koi mun koi mun ahi zong nuamsa, gam neu gam lian ahi zong nuamsa maw, West zong nuamsa, Malay ka paite zong nuamsa in Pasian in kei sep dinga hong koihsak ahi tam nuamsa mahmah lel. Nuamsa mahmah zong suakta mahmah in tuate Pasian nasepna phadiak ka nop ka sakna mun tuamtuam mah zong om mai lel maw. US bang hi le zong Far East bangah hun ka zat khat a amau pen pawlpi lian hin mipil misiam zong tampi tak om e. Ahi zongah ei naupang khat khangno khat inah Laisiangtho sangsia tampi takte mai-ah Pasian thu takkeh ei tungah Pasian i hong sep ahi zong i tel ngiat thu, i theih ngiat thu i gen phekphek bel tua nuamsa ing maw. In tua takte ko Aussie lam bangah hileh Adelaide ka cih uh, Adelaide ah maw, Jesus Family ah ka hun zat lai khat pen keimah lah hi napi in kei lungsim sung pan suak lo inah ka thugen pen ka kam paupau inah kei lungsim i ngaihsut hi lo. Tua dan minute 3 tang bang hong gingkhia e. Tua zong lamdang ka sak leh nuamsa, a mite a kikhawm teng zong min mahmah, kiamna bang samin a min mahmah hi zaw. In Pasian a piana tua siapa bangin, Sia Paul Khai bangin ah nong pai theih ding teng hong zasak in, nong gelsak ding hi hong ci pah samin maw in. Ahi zongah pai pahpah leng zong bel lem thei lem lo thei ci ni in, ahi zongah tua dana Kha Siangtho nasepna tungtawn a zong aman hong welcome ci ni. Tua takte Kawlgam ah ka pai lai Sia CK Khaite kiangah zong tua dan mah maw. Minute 3 tang bang kei kam mah, kei kam pau napi in kei lungsim pana thuak a suak thu hi lo e. Bang nga le ka gen hih thu min tha ngah mah vo. Sia CK i pa bang khitui na luang kei e, bang gen khai ding ka le. Nang le nang bang kithei lo liang ci. Ken bang phawk kha lo liang a tua dan a Kha Siangtho hong luah e. Tua pen nuam mahmah maw, tuate na lamdang khat ah an langah pen gupkhiatna thu gen in ki-apna samin pawlkhat hong ki-ap in tua lakah hih khawng veilam khawng pang ding khawng ta khangno thum hong ki-ap. Kha Siangtho nasepna tawh hong tuk e. Khoih zong khoih lo, kuaman zong lawng lo, tuk inah awng inah khitui luanga kiko ziahziah a ki-ap pen. A ki-ap uh hinah tuk inah a ki-ap pen hun mantak ciangah nihten hong phawk inah hong thoto. Hun mantak tua khat pen hong tho lo inah khedap khawng bulh man kizaih ni a cite man kizaih inah tua khitte zong hong tho tuan lo sia khiang ka pai leh amah na si ta e. Na nak nawn lo e. Nak nawn lo tua. Si. Tua i ciangah i sanggamnu nak nawn kei ci tua le ka gei a om nupite hong pai inah lai sai zan sawt tai hong cio ci hong kah sawm e, kuamah kap lo ding, i vengpamten za leh bang lo khat hong piang ding ahi teh ci inah ka lung tua munah ka gen nop pen ka lungkham mahmah na le ka lamdang ka sak mahmah na khat a gen nuam e maw. Lungkham mahmah amau video khawng zong naupang khat in video hong zaih kha kei e. Nupi khat bang inah hong ciah ta in cia khawng kiko kei inah. Tua le bangbang ahi zong hih peuhmah kamtuampa thu nget kei leh lem ken cei cinah kamtuampa va thu ngen nai lang khawng tak cianga hu hong dik kik inah, hu hong dik kik inah a mit bel hak nai vet lo maw. Hu hong dik kik inah amah zong kamtuampa va hong pau hong pau hong pau hong pau in nai 1 val khawng tak cianga prophet khawng piu e. A khuapihte hell a paite khawng gen, vantung a paite khawng gen, bang hang a no leitung na om lai uh Pasian awlmawh lo na hiam khawng ci a na tai kei a kha pen van le hell a Pasian na lak dan ahi ve. Tua le hong ven tak cianga Topan kei zong Lai Siangtho sang kah ding inah hong sawl hi ci. Tua hi cianga a nute kiangah ka genpia le a nute inah i nuntak haksat tawh kahsak zawh ngap kei mawk ve ung inah bangci mawk tam ci ahi cianga tua hi leh ci. I Malaysia ZCF khanan khangnopihte kiangah i hih theih zana huh ni cin a full a bel huh zo kei ung inah ZCF khanan Malaysia ZCF khanan khangnoten seh thum suah seh nih tang bang sponsor inah huh inah banga amau zong sum nei lo a tom pen le a thi deuh pen koi a ka kah tam ci cia sang dang bel kei zong kah ngei keng inah full ka kah tom pen le thi deuh sang cin full a va meih set in full a Lai Siangtho sang bang va kah ngiat ahi ve. Full na cih pen Yangon ah full ah. Ahi zong a Malaysia a ZCF Kanan khangnote in a lang tam zaw sponsor. Kei sia tua le na pianthakna le mate khamangthang hi zah na pian na man na khamangthang hi zah taka koi ci dei na vei theih nadinga mate pianthakna kisam masa ci dei maw tua na pianthakna le mailamah Pasian a ding koi dan a gelna nei Pasian nasepna zaizaw koi ci gelna nei ci nong gen thei lai diam? Aw, pianthakna tawh khamangthang veina tawh mailam sep sawmna maw? In pianthakna bel kei bang bel neu tunga kipan Pasian hehpihna tawh biakinn sung mah pan khang maw nuamsa in thu zong mang lel ahi zonga pianthakna taktak khamuanna taktak nei thei lo e. Ina tua tawh Yangon tung suk ina tua le ka pawlpi uh maw? Ka pawlpite uh na camp ta cian sung maw? Camp hong bawlpih neihpih na pawlpi bup camp om ina tua ah kei zong va kihel in amau piangthak sa le piangthak nai lote makaite in khen e. Kei bang pen banga biakinn sung zong nuamsa zong gamtat hoih mawh lo lel kei cia amau piangthak khin dinga hong tuat in piangthak sa lamah hong koih e. Ahi hanga kei ngiat ka lungsim sung daih nam lo e. Hih tutung peuhmah ka pianthak loh hi thei nawn kei cia pattauhna khat zong nei kei cianga piangthak nai lote kiangah kei va kihel e. Tua le lawmte bangin ah ei a piangthak sate hi a hi lamah a kihel ding hi ve hong ci kei e. Hong ci kei inah hi lo piangthak nai lo ci leng lah maizum pian a cia hi lo hiah piangthak nai lo naupangte khawng siate thugen hoihte ngai kei kha leh kei hi lam na kihel ning ei ci pawng e taktak a bel gupkhiatna thu a za nuam e. Tua hi inah tua hi leh lah nang cih bang hi e no ci tua piangthak nai lote khiang hong kihelsak inah kei zong tua kihel in ahi zonga ka kihel hanga kei Yangon ka tun sawt nai lo ve Kawlpau thei nai lo e. Tua lai khawng ka Kawlpau theih pen ngapik cih khawng maw nganpia i cih khawng tua zong i duh mana i thei i lai ciatta huatta cih khawng bek hi inah a Kawlpau tawh gupkhiatna thu hong gen hanga banga tel thei mahmah lo e. Ahi hanga la piangthak nuam mahmah. Topa hih camp sungah nong pianthaksak lo hi thei lo hi cia bel thu ngen ngen e. Lungkham lo kei cia tua le ni khat ni nih bangmah kilamdang ni thum a zingte ciah ding hi ta. Topa kei bang hang zingte kiciah ding hi ta. Bang hanga piangthak nai lopi a ciah kik zel ding ci ki-ap kawmsa thu ngena ka om leh a zan takte Kha Siangtho in bang ci hong hopih hiam cih leh leitung mi khempeuh mawh nei uh ahih manin mawhna thaman hell pai ding uh hi. Ahi zongin tua mawhna khempeuh Jesu in Calvary singlamteh tungah puaksak khin ta, siangsak khin ta, maisak khin ta ahih manin tua sungah nang a zong kipa hi, nang na up leh nang zong piangthak hi teh hong ci e. Tua Kha Siangtho hopihna khat ka tel takte aw pianthak i cih tua hi, hi mawk ta a ci inah tua pan hih peuhmah bang hanga ken um lo ding, bang hanga ken sang lo ding, bang hanga ken la lo ding ci inah um pah maw. In tua cianga ka up tak cianga piangthak sate tui kiphumna pen ciahma kinei ding cih khat hi inah kei zong tui kiphum nuam ing ei ci sayen pia inah tua le ka u kiangah zong ka u zong tua camp a kah ci leng ka u kiangah zong ka gen le kei tui kiphum ning ka ci le aman zong muang lo e Kawlpau thei lo i cia mi kiphum ta cia kiphum nuam in te hong ci inah aman zong sami poi hong nei phot maw gupkhiatna thu tawh kisaite ci hong pangsak phot ama kiang pang lemsa maw aman zong tuate ka camp siapa un khatvei hong sit leuleu tua ka pianthak dan maw teci pang aman zong hong sak suak ve. Tua teng tawh tui kiphum thei inah tua dan teng hi inah ka pianthak na maw. In Pasian nasepna pen bang hanga Pasian a ding sem nuam ka hiam cih leh kei bang gospel khawng paipai lo dingin na khawng va sem leng inn khawng zong kinei khin kha thei maw. Ahi zong Pasian a dingah ka kipiak zong bel Pasian in banga hong guaksuaksak lo ahihna pen tu laitak bang ka omna uh pen Mangkangte inn hi inah kum khat sung sumpek khat zong piak kul lo a hong omsak ahi ve. In kei bang tua ka inn neite uh tawh khatvei zong kimu ngei nai lo hi lai. Kithei ngei lo lua maw. In hi inah hih zah a bang hanga gospel pai zong Pasian a ding nasep pen ut ka hiam cih leh nidanga company ka sep lai bang ka neu tunga kipan zong bel Pasian a dinga sem nuam ngiat in company ka sep bangteh pawlpi ah zong sem hi napi in ka lungsim sungah daihna hong om lo e. Bang hang hiam cih leh company ah zingsang 9 nitak ciah bangmah dang kisem man nawn lo lum, zingte 9 kik ciah kik ci in. Sani nipi bel pawlpi ah kitheih banga kihel e. I theih banga mapang in ah, home cell te khawng zong mapang napi in. Covid khawng hong tunga, khawng hong hoih loh takteh, leitung hun banga bei hileh kei Pasian ading ka sep kician mahmah om nai lo, bangmah pi sem man lopi a si ding hi tanga. Hih zah a nuntakna piak hong it pa adinga ken bangmah sem lo cih ka lungsim sungah tua hong kilo lo e. Daihna ngah lo e. Pasian ading sem kei nang ka lungnuam lo e. Tua hi mai maw. Pasian adinga sem lo piak, gentehna na tun bang sivat dingin vantung a tung ding bang ci ni. Pasian adinga bangmah sem man lopi a vantung i tun ding pen ki-awi huai sa lo e. Ka lungkim zo lo. Hih zah a nuntakna nangawn hong pia i Pasian maw. Tua dinga ka hih theih zah sem nuam mahmah ci ni. Tua hanga zong vai tampi tak nusia Pasian adinga kipia maw. Na kisem hi cih tua gen nuam ing inah. Tua takte mainam a sep ding tawh kisai inah vision tampi tak zong om mah maw in. Dena kigen mah banga a pau i zat theih sunsun, i Zo pau le Kawl pau omna ciang peuhmah a bel Pasian a dia ka hih theih zah sem nuam in. Kawlgam bang nangawn zong va ciah ngiat dingin piangthak nai lote kiangah va inn vak ding maw, kei le lamdungah speaker tawh gupkhiatna thu va tangko ding maw, Topan lem a sak dandana sep ding maw. Tua ngimna ngaihsutna zong nei ing. Tua takte khuaneu a pai mah banga khuapia zong pai ding. Mun khempeuh ah vak kawikawi unla lungdamna thu na tangko un ci-a Pas Jesu hong vaikhak ngaungau mah banga maw. Pasian na bel a zawngte kiang zong sep sawm ing, a haute kiang zong pai-a gen sawm ing maw. In mailamah tua hi a taktak a bang bel kei bang pawlpi a zong sem i cia va zin kawikawi kei leng bang hoih zaw maw. In worship lam len, mission lam len inah va zin kawikawi kei leng bang zong hoih zaw napi in. Ahi zongah kei bang panmun khawng zong ip lai het lo, Pasian a dingah deihtaka sem zaw ding cih, gupkhiatna dingah kipia zaw ding cih hin. Ahi zongah panmun ip lah lo zah dong mah Pasian a ding kipiak pen panmun bang hau kik zaw sop zaw ci ni maw. In pawlpi om leng bang zong kibuai khop veve ci ni. Ci in kei bang bel a leitung thupha le a panmun khawng ip lai lo Pasian a ding ka piak pen Pasian inah maipha hong pia toto zaw hi a ci zaw sop lai hi ngei. Lungdam ei. Ok, lungdam ei le sia. Tunah bonus question ci mai ninah Facebook ah phuntu i tenna pana question lunglut huai khat cin mah. Tua khat dong nuam inah, nang pen siapa pen single lai mah maw ci khat. Nungakte pawlkhat bang inah ko zong hiah Aizawl lam khawng pan hi le kilawm maw. A single mahmah nam lai nge, na single sitset lai nge ci khawng zong om inah. Tuate a dingin nang a single lai mah na hiam ci khat tua nong gen thei diam? Tua dan om maw? Lawh poi maw? Pasian hehpihna tawh na single mahmah lai ngei. Lungdam ei le single lai le nungakte kipan thei cihna hin ci mate. A tawpna penpen dingin a tuni question dingin a hih video ngente tungah mate bang na hopsot nop thu khat peuhpeuh mate a om hiam cih tua nong gen thei dia sia? Aw, lungdam mahmah ei, hih banga video maw nong etsak manunah lungdam mahmah in, hantut nop hopsawn nop ahih leh tulaitak i Kawlgam ahi zong i Zogam ahi zong maw kisia mahmah, gal le sa vai zong inah, khuahun vai ahi zong inah haksatna gentheihna i tuah mahmah laitak hi. Mundang gamdangte sanginah gentheihna i tuak zawk laitak hi mah taleh Pasian in hun khat takte khuahun hong laih dinga mundang gamdangte sanginah i nopsak zawk hun, thupha i san zawk hun Topan hong tungsak ding hi cih upna tawh lamen hang ei maw? Tua ahih man tulaitakah a piang pen Topa theih loh kalah a piang hi peuhmah lo hi. Topan hong theihpih hi. Topan hong telpih hi. Tua ahih maninah Topa sung mah ah na thuak zawh loh ding uh zenna kong tuaksak kei a cih mah banginah Topan ei a dinginah a sia gelh ngei lo hi. Thasan ding hi hang, Topa sung mah ah tha la ding hi hang. Topan a hoih pen hong gelsak ding hi. A hoih pen gualzawhna, a hoih pen nopsakna Topan hong pia ding hi. A tate a dia a sia gelh ngei lo Pasian hi cih tua gen nuam ing ei. Lungdam ei le sia, hun nong piak, Topa na thupha pia ngiat hen o. Hih video Tedim Times thangpia mimal khat ciat tungah zong lungdam, like, share, comment cihte tawh zong thangpia un cih hong ngen sawn nuam nang le Topa thupha. Kei zong lungdam ing ei, hih banga Tedim Times in ah hun nong gelpih man un ah angtang mahmah ing ei, kei bangmah lopi khat maw. Hih banga hun nong gelpih man un ah lungdam mahmah le angtang mahmah ing ei.